Nah, saq pelit niki jari ento leq dalem nerake tetunggakan. Wa aghsanuha mutadalliyatun fid dunya, biwin ye ngelining juk baun dunie. Nah, terus, faman ta'allaqat bi ghusnin minha, sai-sai betegel leq biwin pelit niki, saqahu ilan nar. Ie jari seret tame juk dalem nerake. Dah, sangkaq dendeq jari dengan pelit lagi. Assalamualaikum, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Minal aidin al faizin al maqbulin. Males nine-nine. Lawan zahir batin. Minal aidin wal faizin wal maqbulin. Minal aidin wal faizin al maqbulin. Mudah-mudahan tiang pelungguh sami kembali dalam keadaan bersih. Tican menang, tican berjaya, nggih. Kemudian mudah-mudahan ibadah-ibadah niki teterima siq Allah Subhanahu wa Ta'ala selama bulan Ramadan. Alhamdulillah. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin, Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Lau ta'lamu ummati ma fi Ramadan, latamannau an takuna sanah kulluha Ramadan." Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man shoma Ramadana summa atba'ahu sittan min Syawal, kana kasiyamid dahri kullih." Yang tiang muliakan para alim ulama, para tuan guru, para asatiz, tokoh agama, tokoh masyarakat, tokoh pemuda, singkatnya hadirin hadirat jamaah pengajian atau halal bihalal yang tiang muliakan. Penembe-nembe, pertama-tama marilah kita memanjatkan puja dan puji syukur ke hadrat Allah Subhanahu wa Ta'ala, di mana leq kelemaq niki tiang pelungguh sami dapat berkumpul kembali di Majelis Taklim Raudhatul Amin. Mudah-mudahan pengiringan niki selalu mendapat maghfirah, rahmat, dan keberkahan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang mana alhamdulillah masih tican kesehatan, masih tican kesempatan. Yang beberapa di antara saudara-saudara kita ndin bedait kance julu Sabtu semangkin. Uiq lalo kebetukaq, julun uiq lalo tebetukaq. Bahkan due telu sejelo nggih. Dengan ninggal. Cocok basen ulama ndih. Napi basen ulama? "Kullu insanin yajri ilal qabri." Jari manusie seno hakikat kenyeket paleq kubur. Kenyeket paleq kubur, ie mut paleq siq tiang pelungguh. Wah tantih siq kubur, karing ata bedait. Yat paleq en. Yang tesuruq jaq nunas kena, "Allahumma tawwil umurana," ya Allah, jangkaq jajin belo umur. Nggih. Wa Allahumma tawwil umurana wa sahhih ajsadana, muadin sehat anggote perane. Tunah juk Allah Subhanahu wa Ta'ala. Adin saq lemaq-lemaq tepanggil, nggih. Laguq lamun wah dateng ketentuan Allah, jaq ndaq tadah. Ndeq araq tadah te menghindar, di la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Ndeqn bau ie tepemundur sejam atau pemaju masih ndeqn bau. Cocok wah basen ulama niki nggih, napi basen, "Kullu insan yajri ilal qabri." Jari selapuq manusie seno pasti dan pasti kenyeket kejar searan mati. Ie ampun dengan saq tekangen siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala niki sabaqal mufarridun, manik Allah. Aban manik Baginda Nabi sallam, bejulun yaq tempuh lemaq dengan-dengan saq banyak berzikir kepada Allah, alhamidunallaha katsira, dengan-dengan saq puji Allah yang banyak. Lueq entan berzikir, lueq entan puji Allah, ie aru tepanggil lemaq leq jelo kiamat niki dengan-dengan alhamidun, adzakirunallaha katsira. Dengan-dengan saq lueq entan ucap berzikir, lueq entan puji Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ie hakikat irup niki jari tiang pelungguh sami kenyeket kejar saq aran mati, masya Allah. Ndiqin bebaraq entanan separuh ndi. Ie, belueq dengan mati mendadak. Side ie mati lemaq aru ni ndin araq. Jari siap wah. Ie ampun manik Nabi, manik Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam Al-Qur'an, "Ya ayyuhalladzina amanu," wahai dengan-dengan saq beriman. Tiang pelungguh tetekene dengan beriman. Dengan saq paling mulie sebutan iman niki saq sebut Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wal tanzur. Coba tadahang diriq, ie. Engat ape saq ie jari bekel mian jauq waktu saq ninggal dunie. Ma qaddamat lighad, ape saq ie persiapang untuk hari esok. Napi saq ie persiapang untuk hari esok. Sengaq ie berat laloq satu kubur no. Ie manik Nabi, "Al-qabru awwalu manzilin min manazilil akhirah, wa akhiru manzilin min manazilid dunyal faniyah." Kubur seno ie awal kehidupan akhirat. Di situ adalah pintu gerbang masuk. Ie taoq tebagi tiket, apakah ie selamet dan ndeq to, wah taoqn. Eleq kubur. Nah, jari, eleq kubur niki adalah merupakan awal kehidupan akhirat, ie pintu gerbang akhirat. Pintu gerbang akhirat niki, "Faman naja minhu fama ba'dahu aisara," manik Nabi. Sai-sai jaq lulus to eleq kubur jaq, nah, setelahnya terus wah dateng akhirat. Lemaq elo, berarti itu lace-lace penting. Pertame, jaq waktu sakaratul maut. Waktu sakaratul maut, sangkaq tunas. Ketike tiang pelungguh miaq sakit, ndeq nunas ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Em seleme atau batuk sakit, no ndeq tao no ie jalan tebait siq Allah Ta'ala lah. Berdoe gen, "Allahumma a'inni ala ghamaratil maut wa sakaratil maut." Ya Allah, tolong gamaq kaji waktu dahsyatnya sakaratul maut dan sakit sakaratul maut. Sengaq Nabi laeq kenyeken saq ie wafat, mesuruq Siti Fatimah demaq gelas. Isiq aiq base, mendemaq gelas niki Siti Fatimah, isiq aiq, mun tamaq ime siq Nabi. Napi base Nabi terus, mun bedoe siq doe baruq niki. "Allahumma a'inni ala ghamaratil maut wa sakaratil maut," nyampun usap aiq niki lemuan siq Nabi. Nggih. Jari niki doe tajah siq Baginda Nabi, ade saq ndeq sulit menghadapi saq aran sakaratul maut. "Allahumma a'inni ala ghamaratil maut wa sakaratil maut." Kemudian membaca suratul Ikhlas 100 kali. 100 kali. Atau la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Nah, make sai-sai bace niki waktu saq sakit ie ninggal, lam yuftan fi qabrih, ndeqn ie mauq fitnah eleq kubur. Biaran fitnah, pertanyaan Mungkar Nakir, rapetan kubur niki. Ie fitnah niki. Karena ie berat. Saq aran pertanyaan Mungkar Nakir, pelisi dan ketua ni takut karena malaikat ada ketua. Ubur biru dateng tu dalem. Nggih. Nah, ie taun tiang pelungguh sami ampun manik Allah, wal tanzur. Coba engat. Ma qaddamat lighad, napi saq ie jari persiapan untuk hari esok. Saq ie jauq waktu lemaq ie ninggal dunie. Ie paling penting niki. Lamun untuk menyiapkan masa depan, unin care nani niki, sanggup dunie doang kene belin tanaq, belin macem. Aku belum tentu ie jauq engko tanaq niki ie mati. Nah, jari persiapan akhirat paling penting kan. Laguq lamun dengan mangkin persiapan masa depan hanya untuk hidup doang, toaq mereka. Nggih? Hidup waktu toaq, lamun toaq wah tejamin rezeki, soal dalil di dunia niki jaq irup, wah tejamin rezeki. Saq lemaq niki paling penting tiang pelungguh sami, lebih-lebih lamun tuah 40 umur ke atas. Nggih? Ndeq bae jangke lali. Sengaq no 40 jaq wah, lueq anu wah lalo. Dasa masih mujur ndeq 40 sekeq mut tebait umur siq Allah Taala. Iluiq, nggih. Iluiq dengan mati sebajang ba. Wal tanzur nafsum ma qaddamat lighad wattaqullah. Ternyata sejari ya bekal niki adalah takut kepada Allah Subhanahu wa Taala. Hadirin hadirat jamaah sekalian, salawat beserta salam semoga terus tercurahkan ke hariban junjungan alam Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang teriring dengan ucapan Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Mudah-mudahan tiang pelungguh sami nanti di yaumil uzma aru takut siq baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam untuk memperoleh syafaah baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hadirin hadirat jamaah sekalian, manik Allah Subhanahu wa Taala dalam Al-Quran, "Sari'u ila magfiratim mir rabbikum wa jannatin arduhas samawati wal ard uiddat lil muttaqin alladzina yunfiquna fis sarra wad dharra wal kadhiminal ghaidh wal 'afina 'anin nas." Hadirin hadirat jamaah sekalian, jari manik Allah, sari'u. Napi kenen sara niki berjalan. Jari maksud niki adalah bergegas. Aru-aru, dendeq endol-endol. Dendeq apa nende para niki? Lali-lali. Dendeq selo-selo, nggih. Lamun untuk mengejar pengampunan Allah niki jadi ndeq selo-selo nggih. Ad gesit tiang pelungguh sami, ya manik Allah Subhanahu wa Taala. Lantaran napi? Lueq entan teartiang siq ulama, araq saq bebase kene aruan dengan saq kafir tame ojok agame Islam. Dengan saq lali aruan tan tobat, dengan saq maksiat aruan tan tobat. Lamun araq majelis aruan talampaq. Majelis taklim ndeq abot. Iye kene niki nggih. Terus malik lamun araq waktu meno ngebang aruan talampaq adeq samoq kejer takbir pertama. Jari, iye maksud ayat niki lueq entan teartiang siq ulama. Ila magfiratin min rabbikum wa jannatin arduhas samawati wal ard. Muq surge seno, nggih. Kegaluh doang. Ndeq kegaluh, lebar, arduha lebar. Lebarnya itu ane ne teperentoq bumi dait langit, tobakon, tobakon, sekeq teperentoq, terus teperentoq, tepedereq. Selapuq 15 niki, langit dait bumi teperentoq, iye wah lebar surge. Sementare dari satu langit pertama ke langit kedua perjalanan 500 tahun. Iye kelebar saran surge. Sai tesiapang? Uiddat lil muttaqin. Saq tesiapang untuk dengan saq takut jok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dengan saq takut jok Allah Subhanahu wa Ta'ala, iye tepersiapang. Mbe ruen ciri-cirin dalam ayat niki, alladzina yunfiquna fis sarra wad dharra. Pertame tersebut adalah dengan saq impakan harte di saat lapang maupun sempit, waktu sugih maupun jeleng. Tiang pelungguh mun sugih je demen besedekah nggih. Laguq lamun jeleng, mun jeleng berembe entan, berembe kentan nani besedekah. Kenyeke jeleng, mun ndeq araq yaq dait, ape saq besedekah? Sengaq malaekat niki teperentah siq Allah Taala due malaekat setiap jelo saq tiwoq kelemaq, "Ma min yaumin yusbihu," mbe jaq juaq jelo saq kelemaq saq tiwoq niki, "illa wa malakani yanzilani," kecuali due malaekat tepentun siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yen kembe malaekat niki ye tedoe. Laguq due unin doe, sesekeq lain unin bedoe, sesekeq lain unin bedoe. Sesekeq napi unin, "Allahumma a'ti munfiqan salafan," ya Allah, icang gamaq dengan haq besedekah-besedekah tiadin aru tegentiq doe bande siq Allah Taala unin. Unin bedoe malaikat. Sesekeq jaq ape unin, "Allahumma a'ti mumsikan talafan." Ya Allah, dengan pelit tiadin side doe bande unin, hancur doe bande unin bedoe. Ya unin bedoe malaikat niki. Jari nie ampun sedekah niki jangan terbeleq pengaruh, sehingge Nabi bemanik, "As-sadaqatu tamna'u sab'ina nau'an minal bala." Sedekah niki adalah ie jari pencegah 70 macam balaq. Bahkan dalam hadis lain, Nabi manik baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "As-sadaqatu tamna'u mitatas su'." Sedekah niki ie jari pencegah mati mendadak. Maka girang-girang besedekah denti mati mendadak. Laguq jamaah niki jaq mule rajin-rajin besedekah. Oh, ndeq naraq ndeq rajin selapuq. Ye suruh dibekengatan doang, berisi surge doang ruan selapuq. Cigah-cigah, segar-segar, ndaraq luluh-luluh. Nggih? Ndaraq luluh-luluh ruan. Ye urun dengan ajari calon-calon ahli surga. Sehingge tatkale wah ndeq naraq lalo demak, nggih. Napi ye kebait unin ndaraq menggaji nama taren ni unin ya. Mbe boyaq ape sika besedekah unin kelemaq-lemaq? Jangke bemanik baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Fa illam yajid ma yatasaddaqu bihi." Lamun ndeq bededait ape yang sedekahang ndaraq yang dait, "Falyul'inil yahud fa innahu lahu sadaqatun." Laknat dengan Yahudi no. Ie jari sedekah manik Nabi. Ape muni kelemaq-lemaq ndaraq sika besedekah kupi ndaraq, teh ndaraq, ape boyaq ndaraq besedekah. Mudahan kojoh dengan Yahudi no. Ie jari sedekah. Nabi kene bemanik, nggih, dalam tafsir Marah Labid, dalam surat Al-Baqarah, Nabi bemanik, dengan ape ni dengan Yahudi? Wa qalal ladzina kafaru, beruni dengan kafir, dengan Yahudi nu, "Innallaha faqirun wa nahnu aghnia." Allah nu tali jeleng unin, aku sesugih. Unin sugih unin paran diri. Ndi? Sehingga ape sifat nie? Ie pun lueq laloq mun matiq Nabi Rasul. Ribuan nabi mun matiq dengan Yahudi. Ie si lengeq, saran dengan Yahudi. Ie pun suruq laknat siq Allah Subhanahu wa, siq Nabi Muhammad. Ie jari sedekah lamun ndeq naraq sodah. "Fa illam yajid ma yatasaddaqu bihi," manik Nabi. Lamun ndeq naraq mun dait siq besedekah, "falyul'inil yahud," muq laknat dengan Yahudi, "fa innahu lahu sadaqah." Ie wah entan hal laknat dengan Yahudi nu, ie terekeng jari sedekah. Terekeng jari sedekah. Jari, ie ampun dengan mate doang paling julun, saq mun sesali nike adalah isiq saq pelit laeq. Napi unin dalam Al-Qur'an, "Laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa." Kan ie unin dalam surat, napi aran niki? Lupaq aran surat. Al-Munafiqun. Nggih. Nah, ie tan tesebut niki kalimat dengan penyesalan dengan saq ie ninggal niki adalah samun sesali ndeq girang besedekah laeq. "Laula akhartani ila ajalin qarib," lamun ie tepetulak umur araq seberaq doang unin, fa asaddaqa, ie besedekah. Besedekah yang penting timan hande beli laloq, yang penting besedekah. Dendeq saq ndeq naraq entat mele, nggih. Dendeq, sengaq napi? Teceritaang tentang sedekah. Laeq leq sopoq waktu Siti Fatimah sungkan. Dateng Sayyidina Ali, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam," basen Siti Fatimah. "Dinda," basen Sayyidina Ali, "napi memelet?" Artinya sungkan Siti Fatimah. Mu ternyate samun mele jeliman, care tiang pelungguh sami ti jeliman unin. Delimah mule aran di, lawi te jeliman kan unin. Mele jeliman aku ni coba. Mu mikir-mikir Sayyidina Ali boyaq kepeng ndeq naraq. kiri kanan kantong boyaq ndeq naraq, akhir lalu tepekal leq berutang araq sederham, ye sin beli jeliman, berutang tepekal kepeng, ye sin beli Sayyidina Ali. Mutulak-tulak di tengah perjalanan, tengah perjalanan araq dengan toaq tu wah tergeletak jatuh lapah laloq. Ape unin, wahai Sayyidina Ali Amirul Mukminin, Sayyidina Ali basen, aku ni wah lime jelo kuati lepah eleq taoq ni. Mun ndeq naraq gamaq semeno dengan liwat atau nunas, seyekaken ndeq naraq dengan bebe. Memaeh kembeq base. Mikir saat Sayyidina Ali. Engat tunjuk manik Allah, wala saufa, napi manik Allah, wa ammas saila fala tanhar. Mun araq dengan nginding dindiq jangke ndeq beng. Et engetan manik Nabi, wala turaddus sail, dindiq bai yaq jangke ndeq beng lamun dengan laguq sementare Siti Fatimah ye melet, baruq enggan araq sekeq. Terpakse beng dengan anu niki, mun beng jari ndeq terpakse karena Allah, engat tunjuk ayat Allah dait manikne, mun beng dengan semeno tan anu ni terus alhamdulillah, mun ye sekeq sehat dengan Mun langsung spontan Siti Fatimah tebalen sehat, mungkah melet. Tebalen. Mun nani Sayyidina Ali mikir ape nike oleq, nani becerite leq Siti Fatimah base. Laguq oleq Sayyidina, oleq dateng balen, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Langsung Siti Fatimah laq nyambut bejulu, "Kanda," base, "wah besedekah bade tu baruq mungkah melet nani uni, mun segar kendah tican siq Allah Taala uni." Uyah kenyeke ngerah-ngerah Siti Fatimah tu dalem balen, dateng Salmanul Faris jauq nari. Tomboq isi sapu tangan, tok, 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 kemudian getok lawang. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam. Man alal bab?" "Sai to lawang?" Base Sayyidina Ali, "Ana Salmanul Faris." "Aku ni Salmanul Faris." Maka-maka tebukaq lawang. Mun tame Salmanul Faris, dateng antu terus mun jauq niki nari tetomboq siq sapu tangan. Mun terus mun serah juk Sayyidina Ali, "Ni kirim salam Rasulullah." Tekirim mame siq Allah Subhanahu wa Ta'ala juk malaikat Jibril, Jibril juk Rasulullah, Rasulullah juk side. Mun rekeng jeliman nu terus to leq siq Sayyidina Ali, ternyata araq siwaq. Araq siwaq, mun langsung tetes Sayyidina Ali. Jari, dalam kisah saq baruq niki, ie nu melinggih Sayyidina Ali leq dalem pegedengan, mun dateng Sayyidina Salmanul Faris, getok lawang. Ternyate semun jauq, nari tetomboq isiq sapu tangan. Dateng ke dalem, terus ape ni basen Sayyidina Ali? Ni kiriman, tekirimang siq Allah Taala tipe malaikat Jibril, Jibril juk Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi Muhammad juk pelungguh base. Mun bukaq Sayyidina Ali, ternyate araq siwaq tu, araq siwaq deliman niki. Nah, terus basen Sayyidina Ali, "Wahai Salmanul Faris, lamun Allah Taala yaq eleqin tipe Nabi Muhammad beterus juk aku, nentu 10 yaq tekoloqang, kebena siwaq ni." Dengan ie manik Allah, "Man jaa bil hasanati falahu asyru amsaliha." Sai-sai gaweq sekeq kebajikan, kebagusan, tebales 10 ni siwaq ni base. Mun fadhahika Salmanul Faris, mun ngeleliq Salmanul Faris. Kembe ngeleliq? Mun buniin. Mun buniin sekeq, li ajrabaka, ye kuji Sayyidina Ali base. Lamun tiang pelungguh sami ini nah dateng angen teh. Nggih. Ini nah dateng angen kadu 10. Sementare pirah tejauq adie wah terimaq nggih. Laguq niki rueng kecerdasan Sayyidina Ali masih nggih. Napi base? Lamun Allah Taala tipen lain tekirim, terus juk malaikat Jibril, terus juk Rasulullah, terus juk aku, pasti 10 base. Ternyate pun buni siq Salmanul Faris untuk napi? Untuk menguji Sayyidina Ali. Memang 10 tekirimang siq Allah Subhanahu wa Taala. Nah, niki ruen nilain saran sedekah. Hadirin hadirat jamaah sekalian. Saq pertame baruq ciri orang yang muttaqin, alladzina yunfiquna fis sarra. Ayat niki juga senada dengan ayat ketiga daripada surat Al-Baqarah. Alif Lam Mim, dzalikal kitab la raiba fih, hudal lil muttaqin, alladzina yu'minuna bil ghaib wa yuqimunas shalah wa mimma razaqnahum yunfiqun. Niki manik Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ie ampun sedekah niki manik baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, as-sadaqatu asluha fil jannah. Surga, sedekah niki adalah taoq tunggakan to leq dalem, wa aghsanuha mutadalliyatun fid dunya. Sementare bewe ni ngelama juk dunie, juk imen-imen selapuq manusie. Faman ta'allaqat bi ghusnin minha qadahu ilal jannah. Sai-sai betegel eleq bewen sedekah niki, ie ya jari jauq tame juk dalem surge. Jari dengan murah niki je surge. Surge wah tipe nggih. Sebab murah. Maraq kisah sopoq dengan nine ngelapor jok Rasul, jok Siti Aisyah. Demen dateng to balen Siti Aisyah radhiyallahu taala anha, meninten bentek ime, "Malladzi aibasa, ye kembe ime mesti gawin kotong?" Base Siti Pati. Mun becerite terus dengan niki. Ape ni becerite? Muk beripi kubian ka'annal qiyamah, seakan-akan terjadi hari kiamat. Mu terus leq dalem to leq jelo kiamat muk dait inaq keno kenyeken tesiksaq de dalem nerake. Laguq untung naraq sapu tangan de jangan araq senggem isi ngelawan. La ilaha illallah due, napi tie ngelaep jok inaq, launggaan isi lawan eno. Berembe tadah inaq gawin tie sapu tangan, dait api dan jangan tie enggaq siq melawan nerake, siq bela diri leq nerake. Oh gamaq anak, aku ninggal anu sedekahang seumur irup aku ni. Seumur irup jangan senggam dait sapu tangan. Mu amaq mbe taoq nu amaq jari nie girang besedekah, lamun dengan besedekah de surge taoq nu ni. Melalu boya amaq. Ternyate amaq kenyeken bagi aiq pelagen Nabi, aiq Nabi tebait siq Abu Bakar, Abu Bakar bait beng Sayyidina Umar, Sayyidina Umar beng Sayyidina Utsman, Sayyidina Utsman beng Sayyidina Ali, Sayyidina Ali beng amaq niki mue jari bagi dengan leq dalem surge aiq. Mun kene amaq, oh gamaq amaq, kemaiq angen amaran. Side ti tao bagi dengan ngenem inaq dalem nerake taoqn. Oh inaq anu je pelit ye, taoq tempat dengan saq pelit do nerake uni. Mun meno jemaah tunas, gamaq bapaq uni, kindingan mane-mane segelas, bing. Innallaha ta'ala harrama, Allah Subhanahu wa Ta'ala mengharamkan aiq telagen baginda Nabi Al-Kausar niki ila ahli nar, jok dengan ahli nerake. Uni tejawab siq amaq, ndeq kanggo anak, uni ni teharamang siq Allah Ta'ala aiq telagen Nabi jok dengan saq jari ahli, jok jari dengan ahli nerake. Mun ani mu inaq mele mendingan, ndeq kanggo ni, terpakse mun copet. Mun copet, mun jauq, mun lalo jaq joang inaqan, mun yen jongkok inaqan doang mun telaep imen siq api nerake niki jangken meleng masih kotong imen. Nah niki ruen kelengeqan dengan pelit. Kembe lantaran wa asluha as-sakhiyu, pemurah niki asluha fil jannah. Taoq bale, taoq tunggak atau dalam surge. Sementare lamun pelit niki al-bakhilu asluha finnar. Lamun dengan pelit taoq tunggak atau dalam nerake. Paman wa aghsanuha mutadalliyatun fid dunya, bewe ni ngelama jok dunie tedemak imen-imen dengan-dengan nu. Pelit enti ning acan doang masih mahal mihol ni uni. Sien tiem tinding masih mahal mihol ni selapuq jari mahal. Denar, ape ni dekene mule enti jandar dabon temper nu ni. Si pelit nggih. Nah, saq pelit niki jari ento leq dalem nerake tetu tunggakan. Wa aghsanuha mutadalliyatun fid dunya, bewen ye ngelining juk baun dunie. Nah, terus, faman ta'allaqat bi ghusnin minha, sai-sai betegel eleq bewen pelit niki, saqahu ilan nar. Ie jari seret tame jok dalem neraka. Dah, sangkaq dendeq jari dengan pelit lagi. Berat jari dengan pelit. Tuh, neraka leq teseret isiq pelit. Nah, iye manik baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, jari as-sadaqatu tamna'u sab'ina nau'an minal bala. Sedekah niki iye jari pencegah 70 macam balaq. Macam balaq niki tetegah isiq cara sedekah. Sakeduan ciri-cirin, manik Allah Subhanahu wa Ta'ala, wal afin, sakeduan adalah wal kadhiminal ghaidh. Dengan-dengan saq tao andek kemarahan. Dengan-dengan saq tao waktun gedek walhal mampu nyempuk kendi senine. Laguq, oh, muni burung nyempuk. Burung cerewet dan misal. Atau dengan mampu nyempuk laguq mun tahan marahan niki. Nah, iye aran, iye yaq tican siq Allah Subhanahu wa Ta'ala surga saq baruq. Lantaran manik baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Laisa syadid bisur'ah." Ndeqn teparan aran dengan seno kuat lamun yaq main tinju, main gulat, main silat. Ite sambut paling kuat dengan main angkat besi no ndi. Terus dengan main gulat, main tinju no buat paling kuat saq juara-juara no. Sekali bejagur doang timbangan. Sekali jaguran niki, kekuatan jaguran niki sampai timbangan. Ye kekuatan jaguran, laguq ndeq ente paling kuat menurut baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Laguq saq aran kuat, "May yamliku nafsahu indal ghadab." Dengan saq bau kuasai amarah ketika gedek, iye aran dengan kuat. Walhal mampu. Yang pun manik baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, dengan saq tao tahan amarahan. Mampu yaq gaweqan laguq mun tahan amarahan niki, zawajallahu minal huril in kaifa sya'a, yang tekawin kance bidadari pire saq milih. Iye laguq kesekean ni. Udah gedek memilih ngempuk. Nah, iye perlu niki. Iye tande-tanden dengan seno. Napi ciri-cirin dengan takwa saq tame juk rale saq baruq. Saq ketelun malik, wal afina anin nas. Dengan saq bedoe sifat pemaaf juk manusie. Berembe-rembe ruang salaq dengan becat maafan. Nggih. Ndeq jangke, mun ndeq putih tolan. Bahkan jampin beruni ndeq tesaling tukaq, oh, nie. Laguq berembe ndeq saling tukaq, ndeq tao saling tukaq aja. Haye tukaqan nie. Ndeq tao saling tukaq aja ndi. Laguq ye kalimat. Tiang wah dengah sendiri lah dengan beruni kene meno. Dengan begedekan awe ite jongkah tao saling tukaq, oh, nie. Mau mate nani sekeq, haye tukaqan nie. Ndeq ini atau ndeq. Nah, yakin ndeq jangke buntul. Sengaq mun wah lebih leq telu jelo jaq, ndeq bekewaqan. Ibadah lebih pengaruh. Nggih, ndeq kanggo leq dengan muslim seno yaq tinggalang atau ndeq bekewaqan lebih leq telu jelo. Kance senine lah nyeke bulan-bulan tan saling kewaq. Masya Allah, luar biasa jari ya. Nggih. Ndeq teterima ibadah atau nggih? Ndeq teterima ibadah. Saka pemurah sikap, sifat pemaaf niki adalah tejanji siq Allah Subhanahu wa Ta'ala, iye yaq tican saq aran surga. Jari telu ciri-ciri. Pertama, menginfakkan harta ketika lapang maupun assalam, ihtiram, hayu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah, sampun rauh gurun tiang pelungguh sami, Al Mukarram Tuan Guru Haji Rizkan Faizi. Nggih. Alhamdulillah, para jamaah sekalian, jari baruq pire ciriin baruq? Telu. Pertama, pemurah. Kedua, dengan tahan kemarah. Ketelu, dengan saq bersifat pemaaf. Niki engkah tiang yo nggih. Wah, kepelok tiang sejam lebih jari. Ya. Nggih. Mu sedar niki, Mudah-mudahan napi saq mauq bahas niki sebagai napi aran niki, aran kenyeket halal bihalal, mangkin jaq terus tentang saling maafkan. Sebenar niki dari tiang mangkin akan disambung oleh Al-Mukarram Tuan Guru Haji Iskan Faizi, pada beliau tiang dawegang.